Wiggy, wiggy, oh, wiggy, oh, wiggy. Hold up, wiggy, oh, wiggy, oh, Cause that bitch go wiggy. puke when I shoot, it's on mute. That bitch go puke when I shoot, it's on mute. Halo guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan salam kebajikan. Kami dari kelas 10 E4 kelompok 3 Project P5. Perkenalkan saya Isnaini Megan Dusyana, absen 14. Saya Raka Afid Ardiansa, absen 27. Saya Leona Sabradana, absen 16. Saya Aska Zifara Malia, absen 6. Saya Nadine Hira Kalista, absen 24. Saya Yuliana Matria, absen 33. Selamat menonton. Anda mengatasi perundungan di sekolah. Seperti yang saya sebutkan pas debat tadi, saya akan pertama melihat apa akar permasalahan, kenapa dia ngelakuin perundungan itu, kenapa. Terus nanti kita akan melihat atau mencoba memusyawarahkan apa solution terbaik atau best solution di dalam. Terus kalau tidak bisa, kita akan bawa ke jalur BK. Apakah yang akan kamu lakukan jika terjadi masalah atau yang akan terjadi saat masa jabatan Anda? Oke, kalau misalnya ada masalah, mesti aku bakal melakukan musyawarah. Jadi kan kita bisa tahu karakter salah satu dan atau semuanya lah. Jadi kan kita tahu pendapat satu dan pendapat dua, seperti itu. Jadi kita bisa melakukan pemecahan masalah. Seperti itu. Baik, terima kasih. Iya, selamat. Dadah. Apa pendapat Anda mengenai pentingnya bekerja sama dalam organisasi? Karena dalam organisasi itu kan sekumpulan orang-orang yang bekerja sama ya otomatis kalau mereka nggak kerja sama, suatu event itu nggak bakalan jalan gitu. Udah. Makasih ya Kak. Bagaimana cara Anda mewujudkan OSIS SMA Negeri Gondang Rejo sebagai wadah generasi muda dan menumbuhkan karakter yang terampil dan bertakwa? Tentunya untuk merealisasikan visi saya, yaitu dibantu dengan misi-misi saya tadi. Jadi saya akan satu persatu mewujudkan misi-misi saya terlebih dahulu. Terima kasih. Apa harapan Anda untuk pengurus OSIS selanjutnya? Untuk pengurus OSIS ya? Oke, harapanku untuk pengurus OSIS selanjutnya, semoga kalian solid, kalian kompak, dan kalian bisa mengharumkan nama SMA Negeri Gondang Rejo.